Литература сыла түмүктэнэрэ чугаһаата. Тааттаҕа оскуола үөрэнээччилэригэр анаммыт литература баала тэрилиннэ. Манна бэһис, 11 кылаас үөрэнээччилэрэ 19 үйэтээҕи кэми көрдөрдүлэр. Баалга биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Муус маҥан платьелаах кыргыттар, фрактаах уолаттар бастакы баалларыгар сүрэхтэнэр долгутуулаах түгэннэрэ. Чахчыта даҕаны оҕолор бу сонун тэрээһиҥҥэ бэлэмнэнэн, үйэлэригэр толоро илик үҥкүүлэрин сыысхала суох үҥкүүлүүргэ үгүс сыраларын биэрдилэр. Санаан көрөбүн, аны дьоннор булана туох чистай, туох маннык туох баай туохтаахтар. Ыраас, сэмэй баай майгылаах буолаллар, тоҕо диэтэр былыргы үйэ буоллаҕа дии. Оҕолорго намы бырааһынньыкка оҕолор бары сүргэлэрэ көтөҕүллэн, учууталлар, төрөппүттэр бары үөрэн-көтөн, кырдьык урукку 19 үйэ тыына биллэр. Быыс аһыллар, баал саҕаланар, сыанаҕа ааспыт кэм эргийэр. Мазурка, менуэт, вальс, полонез курдук баал бастыҥ үҥкүүлэрэ ытыс дохсун тыаһынан доҕуһуолланаллар. Баалга үөрэнээччилэр Сэрии уонна эйэ Евгений Онегин, онтон да атын классика айымньылартан тапталга билиниилэри аахтылар, оччотооҕу үйэ оонньууларын сөргүттүлэр, бары биир вальска тэлээрэ эргийдилэр. Жанна Бурмистрова, Накентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта.